Nyob zoo na, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov kwv tij phooj ywg thiab cov tub cov ntxhais tib si na, cov sab nraud sab hauv tib si yom. No los na, los peb rov qab txuas ntxiv rau ntawm cov kam xab kub kam yom. Yog vim li cas peb thiaj los kawm cov xab kub kam no yom? Nyob rau hauv ntawv Nplog ces kam xab kub kam no ces yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv xas vib xas phas xas Laus na, vib xas phas xas Laus ces qhov xab kub kam no ces yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws na. Yog hais tias peb laib cov xab lab tag, laib lwm yam tag, tab sis yog peb tsis laib cov xab kub kam no ces peb hais lus Nplog ib peb hais tsis meej na, qhov thib ob tuaj peb siv tsis raug na. Nws muaj ob yam li no yom. Ces yog li ntawd peb thiaj li yuav tau los kawm qhov xab kub kam no. Yog no ntu ib no peb tseem los nyob rau ntawm peb tug xab kub tais no yom. Cov xab kub pem no ces ib pliag mam li txuas ntxiv rau ntu thib ob yom. Ces ntu no ces peb los txuas ntxiv na. No ces kuv muab tus pos tshem tawm ces kuv muab tus kos los nruab rau xwb na. Tau kuv tias nws muaj ntau ntau no na yom, ces yog kuv ib leeg xav xwb ces kuv yuav muab laij raws cov a xom los mus xwb na. Ces hais tias mas kuv xub xub pib ntawm tus kos tuaj thiab yog, tab sis hnub ib ces kuv ho muab tus pos coj los rau yom. Ces piv tias tus kos rau xa la a ces kas xwb yom. Kas li kas xwb yom. Tab sis muab tus no los nruab qhov no, muab tus no los nruab qhov no, muab tus no los nruab qhov no no yom. Muab peb tug no los nruab rau tom nrab qaum seb nws ho sib txawv li cas thiab nws ho yuav siv mus li cas no yom. Yog li ntawd no peb los saib qhov no yom. Qhov no ces hnub ib ces kuv rau tus pos ces nws tias pak, ces rau tus kos ces peb tsuas an tias kak no xwb yom. Kak, nws yeej lub suab tawm tom kawg ces yeej zoo ib yam nkaus xwb na. Ces lam coj peb rau tus kos tas peb ho rau tus qhom, tus qho, tus ngo, tus co, tus xom, tus xo mus li na. Peb rau, peb muab cov ntawd coj los liam rau tag no ces peb ho hloov xab lab ces peb ho rov qab muab tus kos thiab tus dos no tso tom qab ces peb rov qab nruab tus kos tuaj mus xwb no na. Ces yog kuv ib leeg xav xwb ces kuv tsuas ua raws los nrad li ntawd xwb yom, rau qhov tias nej kuj tsis pom leej twg comment tuaj li thiab ne yom. Yog leej twg tsis ua li kuv hais, leej twg tsis nkag siab qhov twg los kav tsij hais tuaj, kav tsij comment tuaj na. No kuv mam li muab coj los rau peb sib khub khuab pib cov lam rau qhov no yom. Qhov thib ib no ces nws an tias kak, kak. Qhov thib ob no ces an tias kat, kat no xwb yom. Qhov thib peb no ces nws kaj, khaws ncau na, kaj, kaj no na. Ces yog muab pe kuv mais ne, nws tej qhov kuj muaj kuv mais, tej qhov kuj tsis muaj yom. Vim tias qhov no kak no ib los xwb nws tsis muaj kuv mais na. Kuv kuj paub tsis tag thiab tsis paub tias hauv ntawv Nplog nws puas muaj yom, tab sis raws li kuv tus kheej kuv paub xwb na, raws li kuv paub txij li kuv kawm xwb ces ntxim yuav tsis muaj kuv mais na los tias kak no na. Tab sis tej zaum nws yeej muaj tiam sis yus tsis paub xwb na yom. Qhov no kak, kak no ces yog yus muab hais ces ib yam li ib dos no na yom, ib dos no na, ua kak, ua kak ua ib dos ib dos na. Ho kak no ces yog yuav txhais nws ib los xwb ces ib yam li lawv mus, ib yam tej uas nas nias puas neej puas xom tej lawv kak, lawv kak pab ib niag kuv tej ntawd na yom, lawv ua no tib nyob hauv no na, lawv tias kak, kak no ces siv los no na. Ces yog yuav sau kom muaj khuv mais no ces yus sau li no yom, yus ntxiv qhov no rau tom no kiag xwb ces muaj khuv mais kiag lawm na. Khib kak, khib kak, khib kak no ces, khib kak no ces yog khib kak ntag, khib kak khaus khaus no yom. Ho ib yam qhov no yog xav kom muaj khuv mais ne, yuav ua li cas? Rau zaub rau tom no xwb yom. Phab kak no xwb ces muaj khuv mais kiag lawm na. Ces piv tias zaub no ces koj yuav siv li no los tsis raug na, siv tus npos los tsis raug. Ces phab kak no ces yuav tsum yog tus dos no na, ces nws muaj khuv mais li ntawd. Phab kak ib yam li tias phab kak. Qhov kak no ces ib yam li ua tau kuv hais ntawd yom, kas kak kas vaib, vaib vaib kak, ib yam lawv mus kak, lawv khu kak, kuv npam a cas tej ntawd xwb na yom, ib yam ces yus pom cov me nyuam yaus pom tej niam tej txiv tej kuj a cas tej lawv mus nub mus kaj no xwb na. Lav xa nab li ntawd xwb yom. Ces mam no peb los txuas ntxiv rau tus qhom yom, muab tus qhom los nruab rau, tus qhom los nruab rau ces yuav aj tias khak, khak no xwb yom. Qhov no ces khat, khat, qhov no ces khaj, qhov ncauj yom, khaj, qhov ncauj xwb na. Ces yog yuav muab txhais qhov mais no ces zoo nkaus li yus kuj paub tsis tag thiab yom, xyov puas muaj qhov mais na. Qhov no muaj na, qhov no xyov puas muaj na, tab sis qhov no muaj. Qhov no ces ib yam li nws tu na, txoj hlua tu ces khaj, khaj ces siv qhov no ntag na, txoj hlua tu na. Ho qhov khaj no los xyov puas muaj qhov mais na. Qhov khaj no ces tsis paub tias no muaj ib qho mas nws zoo no li yom. Ces qhov khaj no mas ib yam tias tus aub es nws kwv yav pob txha na, pais ces lawv tias khaj kab duj, tus mam khaj kab duj ne yom. Ib yam tus aub nws kwv na, nws muab tus pob txha tom qhov ncauj nqa no pais na, ces lawv tias khaj no na. Qhov no tus qhom no no ces tsis paub tias nws muaj qhov mais li cas na yom. Rau qhov tias yus neeg xeem phauj no xwb ces yus tsis paub na yom, yus tsis paub thiab yus tsis yog a cas, kuv a cas ces yus tsis paub tsis tag na. Ces tej qho ces kuv yeej muab nyuam los rau no ntag, yeej muab sau rau qhov no kom tag ntag, tiam sis mas tsis paub, kom yus paub txog tias tej qho muaj qhov mais tej qho tsis muaj qhov mais yog li ntawd. Qhov uas tsis muaj qhov mais tej zaum lawv yeej siv tsis txog ib sim neej li ntag na. Yog qhov uas muaj qhov mais lawm ces lawv thiaj siv txog xwb na. Npam no muab tus qhom rau, ces khak, khak, khak no ces yog txhais tib lo no xwb ces xyov puas muaj qhov mais thiab na. Ho lo hais tias khaj no los xyov puas muaj qhov mais thiab na yom. Rau qhov lo puas tas mas yog lo no yom, khaj no ces yog tu lawm yom, tiam sis yog rau tus qho no ne puas muaj qhov mais na, xyov nws puas muaj qhov mais na qhov no na. Tab sis qhov no ces yog qhov puas tas kuv hais ntawd na, qhov khaj no ces yog qhov ib yam tias tus aub nws kwv khaj, nws kwv pob txha na, lawv yam tias tus mam khaj kab duj no na yom. Yog tus aub nws kwv pob txha nqa khiav na, es lawv tias khaj xib khaj kab duj, nws kwv pob txha kwv nqaij khiav ces lawv hu ua mam khaj no na, mam khaj xib khaj kab duj na, nws zoo li ntawd na. Ho ob lo qhov no ces xyov puas muaj qhov mais na. Yog hais tias qhov puas tas mas zoo no yom, tus ko na, ces yog yuav muaj qhov mais ces rau qhov no rau tom hauv ntej na. Khas khaj, khas khaj no yom. Qhov no los yog khas khaj, qhov no yog khas khaj. Khas khaj no mas yog tus qav kaws na, tus qav kaws na. Ces ntev dhau kuj tsis nco qab thiab yom, tsis paub tias yog lo no los yog lo no na. Qhov no peb rov qab mus khub khuab na, kuv mam rov qab mus nrhiav los rau peb kawm na, tab sis qhov kuv xav tias yuav raug mas tej zaum yog qhov saum no na. Qhov no mas tej zaum yuav tsis muaj qhov mais, tab sis khas khaj no ces tej zaum yog qhov saum no na. Kuv ntaus nqi tias qhov saum no yog qhov 70 percent kiag na, 70 feem pua ntawd na. Qhov no no ces yog 30 xwb na. Ces kom peb paub li ntawd yom, yog peb siv ces peb siv tus saum no no na. Ho lo tias khaj no ces xyov puas muaj qhov mais na, rau qhov tias nws ib los no xwb ne yom. Rau qhov tias qhov no yog qhov uas ib yam txoj hlua tu na, ces tsis paub tias qhov no puas yog qhov raug lawm no na. Ces mam no yog tus nqos tso rau no ces nws hais tias ngaj no xwb ne yom, ngaj, ngaj. Ces cov no ces xyov puas muaj qhov mais na, yog muab tus nqos rau na yom. Rau qhov tias nyob rau phas xas laus zoo nkaus peb siv siv lawm tsis tshua pom lo lus no kiag na. Ces lo no ces zoo nkaus muab tus nqos rau, tus nqos rau ces zoo nkaus tsis muaj qhov mais ces peb tsis rau, peb tsis rau los tau na. Ko, qo, ko, ngo, co, muab no rau tus co rau yom. No ces peb thiaj paub tias lo twg yog lo muaj qhov mais es yog lo twg yog peb yuav, lo uas peb yuav siv na yom. Yog peb tsis rau no ces peb tsis paub li os. Peb yuav tsum rau raws nraim ib tug ib tug xom zuj zus los mus kom txhua tag ces peb mam hloov xab lab ces peb mam rov qab rau dua no xwb na. Ces lo tias Qhov rau tus cos no ces nws tias caj yom, caj, no ces caj, no ces caj, caj no xwb na. Ces ob los no ces xyov puas muaj khuam mais na, ob los no na, tab sis lo uas muaj khuam mais lo yuav siv ces lo no na. Ib yam tias Laus caj pais yom, nws tau ncaim peb mus lawm, nws tau ncaim peb mus lawm no ces siv lo no na, siv lo no los tsis raug, siv lo no los tsis raug na. Ib yam li nyiam siv sau ntawv tuaj nyiam tias xws li tias caj thaub, thaub kos no ntawd yom, caj thaub kos thaub qos no ntawd yom. Ces lawv siv lo no na. Ces kom peb paub tias lo uas raug uas lo peb yuav coj los siv rau cov lus no no ces yog lo no, ho cov ob lo no no ces tej zaum muaj khuam mais thiab tab sis yus tsis paub na. Yus tsis paub ces yus paub tsis tag ne yom, ces yus tso tseg no. Caj thiab caj no ces yus tsis paub tias xyov muaj khuam mais los tsis muaj ces peb tso tseg no na. Rau tus xom rau ces tej zaum yuav muaj khuam mais ntau zog tuaj thiab. Lo tias xaj no na yom, xaj, xaj no ces ib yam li yus xaj xov tooj na. Ib yam yus xaj xov tooj ces tej zaum siv lo no ntag na. Qhov ib yom, qhov ob ces ib yam li hoob xij ces xaj os, no yog taab xaj os ib yam no. Qhov lub moo no, lub moo cuaj caum no na, yog lawv tias xaj no na. Xaj ib ces yog xaj qhov no. Qhov xaj thib ob no ces seb puas yog tus qws txob na, tus qws txob los lawv kuj hu xaj ib yam na, tab sis mas zoo kuv nco tsis zoo lawm xyov puas yog siv tus no na, xyov yog tus xom los yog tus xom na. Qhov no xaj no, qhov xaj no no ces yog ib yam daim lev na, ib yam daim lev, daim lev na lawv hu xaj no ces yog siv tus no na, daim lev na. Thiab uas vib thab nyas xaj no, vib thab nyas xaj no ces nws siv tus no thiab na. Qhov no tsis raug, qhov no los tsis raug na. Vib thab nyas xaj. Ib yam qhov tias xaj no ces yeej muaj khuam mais thiab yom, tab sis nws hais lawv xab nab lus Thaib tsis tsawv lawm.